Къардашлар, бу дюнья алдатывчудур. Къуранда Аллагьу Таала кёп айтадыр: «وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور». Дюнья бир алдатыв матагь болса тюгюл, дагъы зат тюгюлдюр, алдатагъан затдыр деп Къуранда Аллагь кёп эсгередир. Биз, бир адамны бизге айтса, биз дюнья яшавубуз булан бир иш гёрегенде, масала, савдюгер этемисек, шону булан бир иш гёрме сюемисек, шо адам инамлы адам тюгюл, шо адам алдатып къоягъан адам десек, биз шону булан иш гёрмейбиз. Неге? Шо бизге алдатып, бизин дюньябызгъа зарал болуп къалмасын деп. Амма Аллагьу Таала герти айтагъанланы, лап герти айтагъаны, Къуранда Аллагь нече ерлерде айта тура, дюнья алдатывчудур, дюньягъа алданмагъыз деп. Амма биз дюньягъа алданабыз. Дюньябызгъа зарал болмасын деп, бирев айтса бизге шо алдатагъан гиши деп, ону булан иш гёрмейбиз. Амма Аллагь Есибиз айта туруп, дюнья сизин алдата деп, Аллагьны сёзюн къоюп, шо дюнья булан иш гёребиз. Дюньяны алдатыв тузакълары кёпдюр, къардашлар. Дюньяны алдатыв тузакъларындандыр бирлерин адамланы алдата: сен гьали жагьилсен, дагъы гьали ур, сюр, дюньяны юрют, аша, ич, къатын-къыз булан айлан. Ай, артда уллу болгъанда тавба этерсен, дагъы Аллагь гече деп. Биревлени булай алдата. Ва амма шо адам, шо жагьил адам ашап, ичип, сюрюп турагъан, къатын-къыз булан айланып турагъан, бир гюн эшитесен, я, палан жагьил адам авариягъа тюшюп оьлюп къалгъан экен деп. Бугъар тавба этме заман болмады. Дюнья муну алдатды. Дюнья муну оьзюню тузагъына салып алдатып, бу намазсыз, оразасыз, динсиз гетди бу жагьил адам. Бирдагъыланы дюнья алдата. Сен гьали аврумайсан, сени савлугъунг бар. Сен гьали яшажакъсан, артда этерсен тавбангны да, артда къыларсан намазынгны да, гьали юрют дюньянгны деп. Сонг бир гюн эшитесен, шо савлугъу бар, оьмюрюнде бир де аврумагъан адам инфаркт болуп яда инсульт болуп оьлген экен деп эшитесен. Бир де аврумай туруп оьлюп къалгъан экен деп. Бирдагъыланы дюнья алдата, акъчаны артындан чапдыра туруп, гече-гюн даим ону иши акъчаны артындан. Акъчасы кёп болгъан сайын дагъы да кёп болма тарыкъ, акъчасын дагъы да кёп этме тарыкъ. Бу адамны намаз къылма чоласы ёкъ, бу адамны дин тутма чоласы ёкъ, бу адамны Къуран охума чоласы ёкъ. Неге? Гече-гюн ишни артында, акъчаны артында. Амма бир гюн шогъар да шолай хапарсыз ажал гелип, шо акъчаны артындан чаба туруп, динсиз, намазсыз шо да гете. Шо бар да жыйгъан акъчасы шону къалгъан артындан варислерине къала. Шо варислери шогъар, шо атабызны гюнагьындан геч деп дуа да этмейген яшларына къоюп гете. Бирдагъыланы дюнья алдата, къардашлар, гьакимлик булан, гьаким шанжал булан. Оьмюрюню яртысын йибере гьаким болмакъ учун. Не гьилла бар, не макру бар, не затны да этер шо шанжалгъа етишмек учун. Оьмюрюню яртысын шолай йиберип, шо шанжалгъа етише. Къалгъан оьмюрюню яртысын да шо шанжалдан тюшмесин учун, йыгъылмасын учун къалгъан оьмюрюн де йибере. Муну да ёкъ чаласы ахыраны ойлашма да, оьлюмню ойлашма да, Аллагьны ойлашма да. Шулай дюнья шуну да шулай тузакъгъа салып, шулай алдатып, бу талайсыз да гете. Къардашлар, иш шулай болгъан сонг, шулай шу мекенли, шу мен айтагъан зат тюгюл деп, башгъача деп айтып болагъан бирев де ёкъ. Неге, барыбыз да гёрюп турагъан, яшавда болуп турагъан затлар. Шулай болгъан сонг, къардашлар, оьлюмге гьазирлигибизни гёрме тарыкъбыз. Оьлюм шонча да хантав гелеген зат, хапарсыз гелеген зат. Оьлюмге гьазир болма тарыкъбыз. Биз бизин гьакъыллыгъа да санаймысакъ, биз бизин Есибиз Аллагьу Тааланы къулларына да санаймысакъ.